Ajortui qaangereerlugit aallaruttorlunga takujumanngisarluinnannik takusaqarpunga, tassa siunnerfinni avanerujussuaq inuk pisuinnarluni nunaqarfitta tungaanukartoq takugakku. Paasillugulu Aalatsivimmiut ilaat qallunniartoq Saarlukkut itivissimalluni. Annilaangasorujussuanngorpunga qimminnut paatissasoralugu, tassami qimmit naalakkigassaajunnaarsimagunarmata. Palleqqajannaguli iperaataq piareerluinnarlugu nipaannarmik tamaviannguat saqitsaalerpunga annilaangaqalunga. Qujanartumik tassani naalappaannga. Tassuuguinnarlu inuk nigulaarlugu siornatungaanut qimmit unitsippakka kinaasorluunniit suli nalullugu, qimmimmi kisiisa nakkutigigakkit. Unitsitsillungalu inuk qiviarukku qujaammeqaanga, tassaammat Ortorujuk, piniartorsuaq maanna toqoreersoq Otto Petersen, ajunngikkallarmat filmiliarineqartoq. Filmi taaguuteqarpoq Umialik. Tassa ataatakkut ikinngutivissuat qimmittalu nalunngilluagaat. Soorunami ikitippara tikikkiartortussanngoreeraluarlunga qanoq pisoqariataassagaluarpat annertoqutiginiarakku. Ikillunilu allamik nillinngilaq: Qimmitit susorsuinukua? Taama aperimmat aatsaat malugilerpakka qimmima meqqui nuakujussuarmik ulikkaartut oqaasa erfannerinit pisunik. Akiinnarpara susorsuunerpat. Sanitsinnut pisugullu ataata anivoq. Sooruna taama tikiaartigaat, aappat qajartorfissaanut apuukkaluarpiuk, aperaanga. Suu, apuutereerakku, avalareermanuna angerlartunga akivara. Qimmit anuiarikka nakkutimmersorpai. Taava aperaanga: Susunukua? Pangallukkaangaanna ilimasaarakkit. Naamik, aamma sumik ilimasaassagakkit. Pangallukkaangaanna immaqa oqinaaraminnga. Pasitsassimagaluarluni qujanartumik annerusumik apersuinngilaq, ersisoornersuaralu taanngilara, kingornalu taanngisaannarlugu qimussernissamut inerterneqaqinagama. Qujanaqaarmi qimmit inuttut oqalunneq ajormata. Ersisoornerma nalaani qimmit kisiisa persarigakkit qininnginnama takusaqanngilluinnarpunga, immaqa uffa takusassalitsiarsuaq. Tikiarnersuara aappaatigut uggornaraluarpoq. Atuanngitsoornissannut akuerinaqareeraluarlunga tikiarpallaaqigama atuariartortut ilagalugit atuariartuinnarpunga. Upernassariartulerluni silagissorsuugaa Nunaviup ilagisaa taaneqartartoq Naanngisat aqisserniarfigalugu qimusserfigaara. Ilaanniuna qimussimik angalorujoortillunga nuna sunaluunniit siornatigut angallavigisimanngisara angallavigerusuummertariga taamaasigaangamalu imminut nangarneq sapilivittarlunga. Qimmikka tatigilluinnakkakka aammalu naalakkiutinnut suugaluartunulluunniit naalattartut annertoqutigilluinnalersimavakka aammalu misigisarpunga qanorluunniit pisoqaraluarpat nipiga atorsinnaatillugu atorlugulu taakkua tikiukkumaaraannga. Taamanilumi Aarnuaq atorakku eqqasuuteqarnanga ingerlarujoorpunga. Qummut sivisujaarsuarmik majuarusaarsimavunga qimmit aqqutertik nuannarinngilluinnarmassuk. Aput qaava manngeraluarluni issunngitsoq ataa aqitsuinnaq qimmit ilaanni qaqisaraluarlutik putoortuagaat. Qaava tungaanut pigama ammut ueriartuaartukkut arriitsumik ingerlalerpunga qimminut aqqutigissallugu suli nuanninnginnerusukkut, tassa tamanna orpigaqarmat ilaasa nuui nuisalaartunik ilaalli morsusimallutik qimmit nissumikkut annerisaasigut. Qanga Qaalluitsillunga innaarsukkut nakkarnera puiunngisaannarakku mianersorlunga ingerlavunga. Tamannarpiaq aqissinik ilimananngitsoq paasigakku aammalu qimmit ingerlavitsik nuannarinngilluinnarmassuk talerpimmut sangoqqussallutik nilliukkaluaritsillu unissarneqanngivillutik uneriataangaarmata qamutima kajusinerinik apungajalluinnarlugit unippunga. Qanga meeraallunga ataatama qimmii atorlugit ersisoornersuara uuma siuliani oqaluttuarisara eqqaallugu pasitsakkaluarpunga taamatut pisoqalersoralugu, kisianni qimmit ersinngillat. Pallorlutik unipput orpigaalunnguillu nuisalaartut tikilluinnaleraluakkama tungaannut isikkutilerlutik. Unissarneqaratik taama uneriataartigineq ajormata qamutinnit nioriarlunga isikkutaat paasiniarlugu ornilerpara. Isikkutaqarmatami. Orpikkat isikkutaasa akornanni malugilerpara soorlu qisumininnguaq nuisalaartoq. Paasivara tassa taanna qimmit unissutigisimallugu isikkutaat. Kulloq missiliorlugu portutigisumik nuisavoq nuisaqqangaarami. Tikillugulu aput arriitsunnguamik assalerakku paasilerpara ilivinnguup sanningasortarigaa. Taavalu aput assaqqeriaqqakku iliveerartanngua nuisippara. Orpikkat akornannut ilineqarsimavoq. Aallaarsimasarfiani arlalinnik iliveqartoq nalunngilara, taannami tikitara siornatigut aallaarsimaffittoqarsuusimagunarami, kisianni taanna ilivinnguaq pavunga qutsiinnarsuarmut orpikkat akornannut ilineqarsimavoq. Nalunanngitsumik inoorlaannguup ilivinngua naammattuuara nakkuttualerpara. Tassani sivisujaamik najoreerakku apummik matooqqippara sanningasortanngua tikeqqaarneratulli nuisatilaarlugu. Nalunanngilarli aasami orpikkat naaruttoraangata sanningasortanngua aamma moorsusimasarsimassasoq. Qimmit uteriartippakka nigorluarlugulu ammukarpugut. Tamatuma kingorna inunnut arlalinnut tamaani angalaartarsimasunut apersuutigisarsimagaluarpara ilisimaneqanngilarli. Paasinngisarali unaavoq sooq qimmit unissarneqaratik uneriataarpat, ilivinnguaq taanna uannut takoqqusaasimanerpa? Qulequtaq alla suallappungami taava. Iginniarfinnguamit Iginniarfiup tungaanut nunakkut ingerlaarlunga aqqutaa nigulaarlugu qunnerusaq nerukitsoq naammattoorakku alakkarlugu qinnguatungaani qaarajuttunnguaq ivikkanik killorsimasunik qallerneqarsimasoq allagilerpara. Kisianni talinnik inorakku sunaanersoq paaserusukkaluarlugu soriarfissaqartinngilara. Qisummik amitsumik takkajaamik aallersinnarlunga takusara taanna orneqqippara. Taavalu mianersoqqissaarlunga ivikkat killornikut qaatungaaniittut qisummik piialeriarakkit malugaara qisummut nippussuuttoqartoq. Qisuk amoriarlugu misissuleriallariga nippussuuttoq taanna tunguarnitsuinnaviuvoq. Tassa soorlu sioraasat aatsitat. Ueralunga qisuk manngukkakku nippussuuttoqalersorlu pileriallariga igutsaap piararsui qisuup killingatigut taavaaku puttussuutilillartut. Tassalu igutsappalussuaq tusarlugu takullugulu anaanarsuarigunagaata taavaana tikikkaluttuaraanga qimaallunga tamaviannguat aallarsarpunga. Qujanaqaarmi malinngimmanga. Inini pulaffigiinnarsimagunarpaa. Tamatuma kingunersuatigut inaa taanna alakkaqqikkaluarpara kisianni malunnartuerussimavoq. Taannali killigalugu igutsaat soqutigisarilerpakka naak meeraagama soorunami quilertagippajuttaraluarlugit. Tamatuma kingorna allarluinnarmut pisulooriarama massakkuugaluarpat immaqa oqartariaqaraluartoq pisuttuarama Igutsassuaq naammattooriarakku piniarsaarilerpara toqunniarnagu uumatillugu tiguniaraluarniarlugu meeraqatinnut qatanngutinnullu ersisaarutissara. Sianiissimangaarama ersigiffissaqartinngilara. Kapisinissaaluunniit eqqarsaatiginngilara igutsannut ersituunut ersiortitsinissara kisiat qilanaarigakku. Pillugu pillugu sivitsullartoq naasunik milluaaleruttortoq iluatseqqissaarlugu tiguara, tassalu talerpimmik tigullaataa arpaannaq angerlamut aallaruppara ersisaarutigiartorlugu qungujoreerlunga. Angerlarfissara ungasiarmat sapinngisannguanni tuaviorpunga. Majuarama tassalu qaqqakasik qaqilerlugu illut nuilivillugit itumaga ippinnarsigaluttuinnarmat inussakka arriitsunnguamik isivitikkiartorlugit pileriallariga kapinngujuussimavaanga itumaga pullattorsuanngoreerluni. Suallappungami taava. Igutsak ersisaarutiginngiagara igillaataa qianissaatigalunga arpaannaq. Iserama anaanaga oqarfigaara igutsammut kapitissimallunga qiaatigalungalu itumaga pullattorsuaq nittarlugu. Ersisaarinissaq qilanaarisara sumiilernerpa? Ullup ilarsua anniarpunga, oqanngilangali igutsak ersisaarutiginiarlugu angerlaakkaluarsimallugu. Aasiillimi tamatuma kingorna igutsaat pallinniarunnaarpakka. Qulequtaq alla: Terianniap pisaringajammanga. Meeraallunga aqisserniartalerama mianersoqqussut tusartuaraa tassaavoq qanorluunniit imerusutsigigaluaruma aputitussanngitsunga. Tamanna eqqortinniartarsimavara kisianni ataasiarlunga imerusunnermik sapilivikkama aputitorpunga. Tamanna uannut assut kingunipiloqarpoq. Upernassariartulerluni alianaalleruttortoq aqisserniarlunga pisuinnaq aallarpunga. Sikukkoorsinnarlunga tuttuffiup avannaatungaatigut nunamut qaqigama tappavunga qiterliup avannaatungaanut ingerlavunga aputikkut assut maakkaliorlunga asulu tamanna angallavigisara aqisseqanngilluinnarluni. Qiterliup avannaatungaanut pillungalu Terianniap tumai nutaarluinnaat naammattoorpakka. Terianniat suli piniaqqusaapput, taamanilu Terianniat amii akissarsiutituat ilagimmatigik tussaalerpunga qerrut arlaannut pulasimaratarsinnaammat. Qiterleq napillugu kujammut ingerlasimammat akulaallulimmut unisimaratarsinnaammat ingerlaqqippunga, kisianni saarlup tungaanut ingerlasimariarmat saarlumi unissimanissaa ilimagalugu ingerlaqqippunga. Saarlumut pigama tumai takuakka qaqqarujuup tungaanut ingerlasimasut. Ungasigalugu nangaajummeraluarlungalu taarsiallassannginnguatsiarmat ingerlaqqiinnarpunga. Taavali qaqqarujuk ungasikkunnaarlugulu malugaara karraqqutiinnarlugu taqqavunga kujammuinnaq ingerlasimasoq. Tassalu qasujartornera malugigakku aalajangerpunga angerlamut saaginnarniarlunga aput taama maakkaliornartigisoq ungavarteqqinnissara sapiuffigilerakku. Kisianni pisarerusukkaluaqigakku sivisuumik uninngagallarpunga ujarannguamut ingillunga taama sivisutigisumik pisoreerlunga aqissinnguamilluunniit ataaseraarnanga susaarlunga angerlarnissara isummakkut mamiagigaluarlugu ajornaqaarli angerlaannarnialerpunga. Malikkaluarlugu annaasara aamma uggorigaluarnermik angerlamut saallungalu qanoq qasusimatiginera aatsaat iluamik malugilerpara. Aput maakkaliornerpallaanngikkaluarpat immaqa nalunaaquttap akunnera ataaseq qaangilaarlugu pisukkuma apuussinnaassagaluarpunga, kisianni maasaqarnermik arriitsuinnarmik ingerlavunga. Taquaqarnanga aallarsimavunga taama ungasitsigisumut pinissara naatsorsuutiginnginnakku, Kiaguleriaramalu imerusuttorujussuanngorpunga kisianni imermik nassaasaqarnanga. Suli ingerlarusaarlunga tumanngunermik imerusunnermillu nukillaarluinnarama aputaannarmut ingippunga aammami timmiarsiut nassatara oqimaagilluinnalerakku qasuersilaarniarlunga. Tassanilu issianiarlunga imerusunnera akiorneq sapilerakku nangaagaluarlunga mikisunnguamik aputitorpunga. Qangami ilorraallak. Nillaammeriarama aallaqqippunga. Taavali ingerlaqqitsiaannarlunga aamma imerusuttorujussuanngorpunga kiagulerlungalu. Taamaammat aamma aputitoqqilaarpunga. Tassalu ingerlarusaarninni sapilivissutut misigileraangama aputitulaartarpunga, malugaluguli qasugaluttuinnarlunga imerusunneralu sukatsikkaluttuinnarluni. Sapileqqajaalluinnalerama iparallip kangiatungaatigut illut nuiniinnalerpakka nuigukkit takuneqanngitsoorunnannginnama. Piusaarlunga ungasissumit illut nuivakka. Qasungaarama napaneq sapingajappunga marlunnillu alloraangama unittarlunga, soorlumi tassa nissukka ujarattallit. Tassali oqimaangaaramik. Qujaqaanga qimusseq tunginnut aallartoq takugakku. Angajorma qimussimik tikimmanga qamutaanut ikillungalu qasunermik innaannarpunga issiasinnaannginnamaluunniit. Malugilerpara kiagukkunnaarlunga qiialersimallunga. Tikikkatta iserama nerinangaluunniit innarpunga sinilerlungalu. Unnuami iteriallartunga napparsimangaarama suna tamarmi annernarpoq. Anersaartornera kalisappaluppoq annernarlunilu. Nunaqarfeeqqamiikkatta nakorsaqanngilagut. Juumuup takusaraluaraminga ikioriarfissaqartinngilaanga. Ajorsigaluttuinnarama kiisa ilisimajunnaartalerpunga. Nillaqquttoorlunga puallulersimavunga tassa aputitornersuarma nassatapalaavanik. Qaqutigut qaatuttarpunga sakissakka illuttut annernartorujussuit mitip amiinik qiviulisanik kissatanik anaanap kissattarai. Ullut qulit missiliorlugit taamarsuaq napparsimavunga. Taavali arriitsunnguamik ajorunnaariartulerpunga makipalaartalerlungalu, kisianni anissananga. Tamatuma nalaani uukkat qerlusunik taasartakkavut tassa suffisut sikukkut aalisarlugit pisareruttulerpaat. Aalisartut ersiinnartarmata itsuanisaarlunga isiginnaartarpakka assut usoralugit. Taamaallunga ullaassakkut iterama peqqissilluinnarsimasutut misigaanga. Silamut anillattaalersimavunga taamaammallu nangarneq saperluinnakkannik aalisariarusuummerpunga. Ilami aamma uninngakatalluinnarama. Ilakka suli sinittut nipaarsaarlunga atisalersorama aneriallartunga silagissuaq aalisartarfik soorlumi qaaqqusisoq. Nipaarsaarama qimmilerissaguma itertitsinngitsoornaviannginnama qimmeqarnanga qamutit ajattuaannarlugit aalisariarpunga. Aalisartarfimmut pigama uukkanik qalluiruttulersunga qimusseq aggerpoq, sunaaffa aalisariarsimasunga paasigaminnga angajoqqaama aasikkaannga. Iserama assut naveersippunga suli peqqissilluarnanga aalisariarsimagama, tassami nangillunga napparsimaqqilersinnaagama. Qujanartumilli napparsimaqqilinngilanga. Napparsimarulunnera kingunerlutsinngisaannarpara peqqissivillunga peqqissisimavunga. Takorloortarparalu napparsimarulunninni anaanama suliassarpassuaqareersup ilungersoqaluni nakorsarniarsaralungalu paaqqutarigaminga qularnanngitsumik ulluni taakkunani sineqqartorluinnarluni qinnuttarlungalu eqqarsaatit suut pigisarsimagai. Kisianni tassa taamani uppernarsillugu paasivara aputitorneq qanoq ulorianartigilluinnartoq. Angalaartartunut tamanna paasilluaqqunaqaaq eqqaamaqqunaqalunilu. Terianniaq pisarerusutaraluara pisarinngilluaasarpara, teriannialli uanga pisaringajappaanga. Qulequtaq kingulleq, sapiitsuliornituarsuara. Meeraagallaratta nakatarneq pinnguaatitta aliikkutavissuattalu ilagaat. Pinnguaatigiinnanngilarput, piniartunngornissaq pilerigisuugatsigu aammalumi piniartunngortussatut sungiusalereeratta miloriarluni eqquisinnaaneq isumalluutissatuttaaq sungiusarparput. Taamalumi nakatartigigatta torajusukasinngornarput tupigisassaanngilaq. Angajoqqaatta ajoqittalumi paasisinniartarsimavaatigut timmiaaqqat piaraat milluugassaanngitsut naalanniartarpagummi. Illoqarfitta avannangaatsiarsuanut pisuloornerma arlaanni qupaloqarsuakorsuaq ujaqqap qaavani mitsimasoq ungasiartumit isiginnaalerpara. Nerilluarsimagunarami ammalortuinnaavoq. Tassanilu isiginiarlugu miloriarnissaa ussernartorsiorfigilerpara inerterneqartarnerput puiunngilluinnaraluarlugu. Tassami ussernartorsiuinnanngilanga. Ungasiaraluartoq miloriarpara. Torrallangaarakku taamaallaammi ujaqqap mitsimmavigisami avataanut tammikkami toquilluni. Tamaani inoqanngitsumi kisimiilluinnarpunga. Milorninnera sianigineqanngilaq. Milortara ilaginnaannarsinnaavara imaluunniit tassunga nakkarfianut matuuginnarsinnaavara. Takunissaqannguanngilarlu. Taamaasiunngilangali. Aalajangerpunga angerlaanniarlugu angajoqqaannut takutikkiartorniarlugu inertertarniaraannga naalanngillunga milornikkama. Qularinngilaralu ataatama sakkortuumik naveerumaaraanga. Anaanagali sallaannerusarpoq. Angajoqqaakka isersimasut naammattooqqissaarlugit milortara eqquppara oqarlungalu unannguaq milorakku. Sumi milorakku? Ataatama annuallalluni aperaanga. Qarsaavarallip tasiata qulaani, akivara. Taavanngaanniit angerlaappiuk? Ataatama apereqqippaanga. Suu, takutittariaqarakku angerlaappara. Taavalu tupaallaatigisannik ataatama pilerpaanga. Qimminut pinaveerlugu matooriartorniaruk. Kingorna taamaaliorniaqinak. Aap, kingorna taamaaliussanngilanga. Taama oqarlungalu annippara. Illut qulaannut majuuteriarlugu qimminut pinaveerlugu ilerfiorpara. Kingornalumi taamaasioqqinngilanga. Naveersinnissarsuara sioraginiarlugu naveerneqanngilanga. Ataatama paasisimagunarpaa taama ungasitsigisumi milorsimagakku milortara isertuutiinnarsimasinnaagaluariga. Ilumoornerli nuannarisuugamiuk sioragaluarlungalu taama ungasitsigisumit eqqortuliorlunga aggiussinera paasisimagamiuk navinngilaanga. Tassalu inuuninni sapiitsuliornituarsuara sioragaluaqalunga milortannik angerlaassinera.